Masih tertinggal bayanganmu yang telah membekas di relung hatiku. Hujan tanpa henti seolah bertanda cinta tak di sini lagi, kau telah berpaling. Biarkan aku menjaga perasaan ini, oh, menjaga segenap cinta yang telah kau beri. Engkau pergi, aku takkan pergi. Kau menjauh, aku takkan jauh. Sebenarnya diriku masih mengharapkanmu. Masih adakah cahaya rindumu yang dulu selalu cerminkan hatimu? Aku takkan bisa menghapus dirimu, meski ku lihat kini kau di seberang sana. Biarkan aku menjaga perasaan ini, oh, menjaga segenap cinta yang telah kau beri. Engkau pergi, aku takkan pergi. Kau menjauh, aku takkan jauh. Sebenarnya diriku masih mengharapkanmu. Andai akhirnya kau tak juga kembali, aku tetap sendiri menjaga hati. Menjaga perasaan ini, oh, menjaga segenap cinta yang telah kau beri. Kau pergi, aku takkan pergi. Kau menjauh, aku takkan jauh. Sebenarnya diriku masih mengharapkanmu. Biarkan aku menjaga perasaan ini, oh, menjaga segenap cinta yang telah kau beri. Engkau pergi, aku takkan pergi. Kau menjauh, aku takkan jauh. Sebenarnya diriku masih mengharapkanmu. Sejujurnya diriku masih mengharapkanmu. Juga yang sama-sama kami hormati dan kami muliakan Bapak Muhammad Saidi beserta seluruh rombongannya, dua saksi yang tercatat yaitu terhormat Bapak Emi Yakub dan juga Bapak Kemaluddin, dan tentu saja yang berbahagia kedua calon mempelai yaitu saudara Muhammad Bukhari dan saudari Sunina. Hadirin dan hadirat Bapak Ibu tamu undangan yang saya hormati dan saya muliakan, mohon maaf tidak dapat saya sebutkan satu persatu namanya, namun tidak mengurangi rasa hormat ta'zim serta mahabbah saya. Puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat dan karunia-Nya yang diberikan kepada kita. Aku rela menunggu sangat lama. Alhamdulillah, Katamu suatu saat aku pasti menyaksikan jadi cintamu, satu cintamu. Berharap mudah-mudahan hadirnya kita di sini, Aku ingin kau menerima seluruh hatiku. Aku ingin kau mengerti, di jiwaku hanya kamu. Namun bila kau tak bisa menerima aku, lebih baik ku hidup tanpa cinta. Bapak Ibu hadirin hadirat yang kami hormati dan kami muliakan, bahwa di majelis yang mulia ini Haruskah ku bersabar tanpa
Itu tahun pertama Bodohkah diriku yang terlalu setia padamu di saat kau tak sungguh-sungguh mencintai aku, menginginkan aku. Lebih baik ku hidup tanpa cinta. Aku ingin kau menerima seluruh hatiku. Aku ingin kau mengerti di jiwaku hanya kamu. Namun bila kau tak bisa menerima aku, lebih baik ku hidup tanpa cinta. Lebih baik ku hidup tanpa cinta. Dibaca aja. Ya, pakai jeda khusus. Terima nikahnya dan kawinnya ini ya. Langsung. Jangan pakai berhenti. Ya. Naik nafas dulu. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu dewiku. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه فقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون
الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب فطرتي فليستنى بسنتي ومن سنتي النجاة وقال صلى الله عليه وسلم تناكحوا وتكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة وقال صلى الله عليه وسلم Tuhan tolong aku ingin dirinya, rindu padanya, memikirkannya. Namun mengapa saat jatuh cinta, sayang-sayang, ya ada yang punya. Coba menghapus bayang-bayang indah, tetapi selalu aku merindu lagi. Ku tak bisa, ku tak bisa, ku tak bisa. Tuhan tolong, aku ingin dirinya, rindu padanya, memikirkannya. Namun mengapa saat jatuh cinta, sayang-sayang, ya ada yang punya. Tuhan tolong, tolong aku jatuh cinta pada kekasih orang. Ingin lupa, ku tak bisa, sayang-sayang, ya ada yang punya. Tuhan tolong, aku ingin dirinya, rindu padanya, memikirkannya. Namun mengapa saat jatuh cinta, sayang-sayang, dia ada yang punya. Sayang-sayang, dia ada yang punya. Sayang-sayang, dia ada yang punya. Oh, oh. Sekalinya perhiasan emas 5,1 gram puluhan. Mengapa kita bertemu? Alhamdulillah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'ana berjumpa, tapi akhirnya dijauhkan. Kau bilang hatimu aku, nyatanya bukan untuk aku. Bintang di langit nan indah, manakah cinta yang dulu? Masihkah aku di sana, di relung hati dan mimpimu? Andaikan engkau di sini, andaikan tetap denganku. Aku hancur, ku terluka, namun engkaulah nafasku. Kau cintaku, meski aku bukan di benakmu lagi. Dan ku beruntung sempat memilikimu. Bintang di langit nan indah, di manakah cinta yang dulu? Masihkah aku di sana, di relung hati dan mimpimu? Andaikan engkau di sini, andaikan tetap denganku. Aku hancur, ku terluka, namun engkaulah nafasku. Kau cinta
Kaulah nafasku, kau cintaku, meski aku bukan di benakmu lagi. Dan ku beruntung sempat memilikimu. Oh, oh, oh. Aku hancur, ku terluka, namun engkaulah nafasku. Kau cintaku, meski aku bukan di benakmu lagi. Dan ku beruntung sempat memilikimu. Dan ku beruntung sempat memilikimu. Semula ku tak tahu engkau juga kan ingin memilikinya. Bukankah ku lebih dulu bila engkau temanku? Sebaiknya tak mengganggu. Dia untukku, bukan untukmu. Dia milikku, bukan milikmu. Pergilah kamu, jangan kau ganggu. Biarkan aku mendekatinya. Kamu tak akan mungkin mendapatkannya, karena dia berikan aku pertanda cinta. Janganlah kamu banyak bermimpi. Oh. Dia untuk aku, bukankah belum pasti kamu juga kan jadi dengan dirinya. Oh, dia yang menentukan apa yang kan terjadi. Tak usah mengaturku. Dia untukku, bukan untukmu. Dia milikku, bukan milikmu. Lihatlah nanti, lihatlah saja. Biarkan aku mendekatinya. Kamu tak akan mungkin mendapatkannya, karena dia berikan aku pertanda juga. Janganlah kamu banyak bermimpi. Sarankan engkau mundur saja. Dia milikku, bukan milikmu. Pergilah kamu, jangan kau ganggu. Biarkan aku mendekatinya. Kamu tak akan mungkin mendapatkannya, karena dia berikan aku pertanda cinta. Tunjukin aja gini aja. Janganlah kamu banyak bermimpi. Dia untukku, dia milikku, dia milikku. Lihatlah nanti, lihatlah saja. Biarkan aku mendekatinya. Kamu mendapatkannya, karena dia berikan aku pertanda juga. Janganlah kamu banyak bermimpi. Amin. Dia untuk aku, bukan Amin. dia untuk aku. Para guru, kiai, tamu undangan semuanya yang hadir di sini, saya mohon maaf jika di dalam memandu acara ini terdapat kekurangan dan kesilapan. Saya akhiri bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.